Kambangan amak siap baubek patang, Pak. Iko ko nak sakik banyak. Tangan sakik. Patang ko amak ko ndak bisa mangarik tu yo. Tagak ndak bisa, duduak ndak bisa. Siap diubek, alhamdulillah. Alhamdulillah, lai baransuang tu. Ah, lai baransuang tu. Tu mangko Pak suruah ambo datang kamari. Iya. Untuak mambarasiahan rumah lah yo. Kok ado yang ganggu-gangguan. Iya. Yo, samo-samo mamintak awak ka nan satu. Mudah-mudahan apo kandak dipabari kan itu. Cubo raso, Mak. Sakik, Mak. Ha, sakik modelan tu, Mak. Mintak apo, Pak? Garam, Pak. Garam aja. Bagi dunsanak ambo, di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo yang salah, ambo mintak maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Jan lupo dukung channel ambo, Pengobatan Cucu Singo Barantai. Jan lupo subscribe, like, dan lonceng kabangnyo. Itu kiasan bahaso awak. Simpang Ampek ya, Pak. Simpang Ampek, Pasaman di Batang Liu. Eh, apo namo tu? Laban. Laban. Dakek Batang Liu, ya. Laban Bendara. Bendara. Jalan ka Sasak, ya. Barat Laban ni. Laban ko biaso kareh kayu tu, Pak. Kayu kareh, ya, Pak. Kalau kayu kareh. Kayu, ya. Kalau aspal Laban ko kareh juo. Mak, sabalum ambo ubek, Mak, cubo baco bismillah, Mak. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya Allah, hinggalah hamba-Mu membereskan penyakit batang tubuh hamba. Durian tangan, Mak. Sakik, Mak. Sakik. Ya Allah. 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 Ini badan gaek ko paneh. Paneh. Cak ko paneh ni. Iya, ambiak dong kape. Angkek, Mak. Ilang sakik, Mak? Apo masih ado, Mak? Iyo, lah sabuak di siko, ya. Tingga sabuak. Kalau baso awak tingga saketek, kalau baso siko sabuak, baso Pasaman. Berarti jaweknyo, Mak, alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Kalau baso Indonesia, tinggal sikit. Di ma sabuak tu, Duak? Siko. Iya. Oh, di bawah katiak ni, Duak. Mau, boleh, Duak. Allah. Allahu Akbar. Terus, Mak. Enteng rasonyo. Ringan sabuak. Ringan sabuak. Awak mangalah. Jadi kan. Ringan sabuak tu. Biaso, eh. Lain lubuak, lain ikan mah. Lain padang, lain malalang ah. Iya. Masalah kita, Mak. Lima-lima aja nan sakik, Mak. Tolong sabuikan, Mak. Lima aja lah, Mak. Pungguang ko lah. Pungguang lah, eh. Bisa, Mak, mereang. Iya. Tagak banyak. Tagak. Iyo. Cubo kami caliak anak Mak caro Mak tagak. Patang ko Mak ndak bisa tagak doh. Ha, kini lah bisa bajalan bagai, tapi masih ado kan? Ha, kini barasihan. Sakik kini tu, Mak? Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah. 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 Di jalan, Mak. Bisa, Mak, jalan surang. Ndak paralu Pak mapahan, Pak. Cubo pahan, Pak. Apak takuik apo gara? Apak tu model, eh. Amak lah kini ndak amuah Pak mapahan, dulu Pak mapahan, Mak. Lah kasiah Pak. Payah Pak tu. Iyo, nan awak tanyo, amak kan payah tadi nak. Iyo, iyo. Ah, kini ko ringan raso e. Ilang sakik siko. Ha? Ha. Duduaklah tu. Kini barati nan sakik tadi tu ilang, yo. Kini kaki tagang lai. Barati jaweknyo, alhamdulillah. Jadi, nduak aman tu. Lampu merah, kalau di lampu, lampu apo, lampu, kalau tandonyo merah, den jalannyo lapor urang awak. Tunggu ni jauah lu. Ha. Samo je tu. Mano sakik tu dawai lu. Kalau lah ilang lu tu, baru kamari lai. Ndak pangan, eh, rumah. Ha. Tama. Ha. Barang nan sakik di iko, anu, ditakan tonyo ni, yo, Mak. Dalam tampuruang, Mak, ko baisi, Mak. Suak. Jangkek, Mak. Contoh mano nama tu? Eh, jangan. Ba, raso Mak ringan, raso, eh? Ringan. Alhamdulillah. Kalau ringan jo tu kurang badago ni. Ya. Alhamdulillah permintaan ni dikabuakan. Cubo tagak, Mak, baliak. Ah, jongkek kaki tu. Ringan raso, eh? Salah suruh lah, leh. Iyo, piti. Diambiak di kida, ilang, ya. Jangan disuruh, lah. Tak ada sudah ke dulu, kan? Nak, nak. Aduh, Mak. Dek. Tu setan tu, Mak, namonyo. Ah, tu nan pindah-pindah tu. Ndak, ndak, tu dia. Cubo tagak, Mak. Tagak, liak. Manga yakin, Mak, karano Allah. Mak cegak-cegak aja, siap tu langsung beko. Wah nanti, Mak, rabah, Mak, wah nanti, Mak. Mak nak deh. Ma nangih? Mamakak apak malam. Ayo, tadi kan sakik. Lah ilang. Tu jajak tingga tu. Namo awak babadan ko, Mak, lah tuo ko, nyo banyak nan ka taraso. Ha, kadang dokter nan kanai lah tulang tangah kan, ni digaja. Ha, di jalan tu. Lah jadi tu taman tu. Lah, Mak. Ndak jalan juo kubua asuang ko, Mak. Pulang kampuang. Kalau dibawa ka rumah sakik, asam lambung. Tapi amak lah ditulak di rumah sakik mah. Iyo, lah ditulak. Hah? Dipareso indak ado basobok. Keceknyo asam lambung. Iyo. Tapi dipareso indak basobok, inyo surang nan mampareso kan. Iyo. Berarti ditulaknyo memang itu jalannyo nan labiah rancak. Iyo model tu. Iyo. Atau diusahoan dulu baliak kampuang. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Paruik mana jauh manis dia, Mak. Allah. Saya tarik napas, Mak. Ringan pada tadi. Cara suan paruik, Mak. Ringan, ringan lah. Lapeh raso, eh? Lapeh. Tadi baliak kampuang manyanak makateh. Duo kali muntah mah tadi. Alhamdulillah, dek kayakinan amak mamintakkan nan satu. Tu mangkonyo angiah barek raso dicabuik, bajanjang naiak tu batanggo turun yo, Pak. Mulai awak mamintakkan nan satu tu maco kalimah. Ah, dek lah diizinan Allah, tu mangko amak ringan kan itu. Harus yakin, Mak. Ah, mambuek panyakik ko murah, Mak. Mancegahannyo kadang-kadang payah. Iyo. Tapi dek amak, dek kayakinan amak kuaik, ndak ka awak doh. Nah, kan kana satu, nak. Mudah-mudahan dikabuakan amak. Ya, alhamdulillah ya, Mak. Bagi dunsanak ambo, di ma pun barado. Alhamdulillah, kandak amak ko dipabuliahkan. Lah ringan ya, Mak. Tangan sakik hilang, paruik angiah. Nan kini, tibonyo awak barasiahan kalau ado yang mangganggu di situ, ya. Wak sudahkan sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ke dalam. Tanam. Gaya apo? Oh, mau gaya dah di